Pwede nyo na. Pwede naman. Receiver kami eh. Masyado ka malapit. Yan. Out siya kasi ano? Out. Short siya. 1-1-2. Nice one. Pangit eh. Bone. Franz, go. Ano score nyo? Ano score nyo? Napol. Score namin is 2-1. Napol. 2-1-2. 2-1. Nag-score na ako eh. 2-1-2. May masisira pagkakaibigan dito. Iniwasan yan o. Sino na? Si Para na? Wala na. 1-2-1. 1-2-1. Okay. Ay, po. 1-2-2. Sakay, sakay, sakay. Siguro kayo na. Franz, ano na score niyo, Franz? 2-1-1. Ayaw niyo na, ha? Nice. Ganon? Yung direct. Parang slide. Ano score? 1 lang sila. 3-1-1. Once sa pati, ikaw pa rin nagsasabi. The worst server this time. Wala ko ako ng impact. So 3-1-1. Uy, good. Good. Nice, sir. Score. Natutulog ko yun sa bago. Score. 4, 1, 1. Okay, galing. Kaya mo na mag-isa. Ah! Ay na! Score. 4, 1, 2. Yes! Galing. Ay! Touch! Touch! Ano yun? 5. Ano ba yun? Ano na? 5. Ay! Ay! 5. Okay. Go para... Hey!
Oh, abante ka na, Franz. Service yung mga Franz, abante ka na. Mati ka, Franz. Franz. 192. Alam mo, ano, grabe tulong. Ay, nine! Hoy, out! Nine! Out! Nandito ba naman, Franz? Uy, ang layo! Hindi naman ang layo! Ayaw mo na! Ayaw mo na! Ayaw mo na! Magpigil mo na! Ato, sila kita ko yung 9-2. Nakakompetitive. Oh, 2-9-2. Ano ang bastahan yan? Oh! Yung split na pinag- Ikaw, ikaw! Ikaw, Temara. 10 to 1. 10 to 1. 9! 9, 2, 1. Ano ba matapos? Kala ko 10. Nice. O yan, 10. Paano ka mag-serve ka? Okay. 10-1. Ay! 10, 2, 2. Hindi ka nag-bounce, Francis. Hindi niya pinag-bounce. Gana, Ayan, Francis. yun. Sa'yo, 1. Ikaw. Ten, oo. O, 10, Kasalanan mo. It's okay. Dapat nag-bounce muna bago mo tinira. Kasalanan mo. o 10, 2, 2. Yung score. Sakay, 10, 2, 2. Nice. Kaya mo na mag-bounce. Bounce! Yun naman yun. Bounce, bounce! Bounce, bounce! Para up! Pasok! Para pasok! Nice! Wala talaga sa di umabot eh. Wala ko din. Talaga yan. Diyos to ha. Hanggang 11 naman daw tayo. Oh, Zayda! Basta, Franz. Hey. Yan na. At nakilaliwa ko na lang. Binakad mo ba? 4-1. Mas masakit yung pag-i-score kaysa sa ano. Okay. 10, 4. 4-2. Apat. Kaya ko may form na akin. Wala pa lang. Sabi naman ni Kuya Rusty.
Talo kami.